ffordd. Hei, Beth? sut wyt ti? Eitha hapus, actually. Na, ti ddim. Beth? Ti ddim. Pam? Ti just ddim. Sdim byd i fod yn hapus am. Dyle ti fod yn miserable. Ond am beth? O beth? Yr economi, tlodi, world hunger, newid hinsawdd. Iawn. Ti'n neud pwynt ti, dylwn ni fod yn ddiflas nawr. Please gad fi fod. Be ti'n neud nawr? Please, just bydd yn dawel, fi'n trio darllen. Mae holl teulu ti di marw. Beth? Mae nhw di marw. Be ti'n meddwl? Ambulance na. Mae nhw gyd di marw mewn car crash. Ond maen nhw ddim hyd yn oed yn yr ardal. Wel, o'n nhw ar y ffordd i ddweud bod ffrindiau ti gyd newydd marw. Beth? Mae pawb di marw. Oh my gosh. Mae pawb di marw. Ie. Nes i erioed dweud bod fi'n caru nhw. Siŵr o fod ddim. Mam newydd texto fi. O, nhw heb marw te. Whoops. Neu ti just gad fi fod am unwaith? Na. Be ti'n neud? Meditation. Nawr bydd yn dawel. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Do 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 do. Fine. Sa'n mynd i ystod fan hyn trwy'r dydd, ni'n mynd am dro. Na, so ti'n gallu mynd tu allan. Beth os mae 'na fel escape bay neu rhywbeth? Escaped be? O le? Y zoo? Y zoo? Pa zoo? Does dim zoo unrhyw le fan hyn. Ie, ond mae eirth gallu redeg 50 troedfedd yr eiliad. Ie, ond sut ti'n gwybod na? Erthygl nes i ddarllen 3 blynedd yn ôl. 3 blynedd? Ond ti ddim yn cofio dyddiadau pen blwydd ffrindiau. Wel, fi yn cofio nhw, just dim reit nawr. Y pwynt yw, gall ardal dod a bwyta ti. Neu llew, neu teigr. Na, sa'n gwrando ar hyn, ni'n mynd allan nawr. Right. Fi 'di cloi drws. Ie. Ti heb cloi drws? Beth? Ti heb cloi'r drws? Fi'n eitha siŵr nes i. Gwranda, ti heb cloi'r drws, ni angen mynd nôl. Ond, iawn, os byddai'n neud i cael dy gig. Gweld, nes i gloi'r drws. O, ie. Ti heb cloi'r drws. Edrych, mae'r drws di cloi. Ti o be? Dim ots, nawn ni just aros mewn.
Ti gallu troi peiriant golchi ar? Iawn. Nawr, please. Ie. Ti ddim yn symud. Ni'n neud e nawr. Ti gallu sefyll lan a neud y te? Ie, fi'n neud e nawr. Honest. Ond ti dal ddim yn symud. Na neud y fy hun te. Ww. Na, paid edrych ar hwnna. Beth? Pam? Beth os mae un o ffrindiau ti'n grac gyda ti? Neu beth os mae'r neges yn dweud bod rhywun wedi marw? Be dwi fod wneud? Sa'n gallu just anwybyddu e? Wel, gallet ti. Ie. Na, fi'n agor e nawr. Ti siŵr bod yna'n syniad da? Gall unrhyw un wedi marw. Mae neb di marw, mae ffrind fi jyst i gofyn os fi eisiau mynd allan heno. Na, ti ddim gallu mynd. Pam? Gymaint o bethau gwael digwydd. Wel, be fi fod dweud yn nhw te? Pen tost? Sa'i gallu jyst gweud celwydd? Aw! Gweld? Pen tost. Ti ddim gallu mynd. Ond sa'i ti gadael y tŷ am wythnos? Felly bydd un dydd ddim yn ei gwahaniaeth. Digon teg. Heia. Sori, ond mae gen i ben tost. Rhyw bryd arall efallai. Na, paid dweud hwnna. Wedyn bydden nhw'n disgwyl i ti fynd allan rhywbryd arall. Ie, hwnna the point. Ond ti ddim really eisiau ti. Ydw? Ond maen nhw gyd yn cysau ti. Be? Pam? Achos ti heb mynd allan gyda nhw. Ond ti nath dweud i fi weid hwnna yn y lle cyntaf. Fi texto nhw nawr. Beth? I ofyn os maen nhw'n cysau ti? Ie, syniad da. Na, i ofni gwrdd lan y fori. Beth? Na, ti methu wneud hwnna. Pam? Achos ti jyst methu. Sa eisiau, ti angen aros gyda fi fan hyn. Na, os ti ddim eisiau dod, gyd i aros yma. Na, paid, gall ti ddim wneud hwnna. Fi angen ti. Ni angen ein gilydd. Wel, mae'n dau dewis. Naill ai ti'n aros fan hyn fori a fi mynd allan, neu ti'n dod gyda fi a ti ddim yn cael cwyno trwy'r dydd. Ond na i ddim yn dod os dwi'n cael sybrid i ti faint mae ffrind ti'n gysau ti pob hyn a hyn. Tra bo fi na. Okay. Mae'n swnio'n digon teg. Reit, fi wedi cael digon o ti heddiw, dwi angen cysgu, felly just cer i ffwrdd am nawr. Iawn? Iawn. Ti cysgu eto? Na, ddim eto. Beth am nawr? Na, stop o siarad I fi. Ond, fi jyst yn meddwl bod nawr yn amser i chi feddwl am yr holl pethau embarrassing sydd erioed wedi digwydd I ti. Fel pob tro nes ti chwifio yn ôl at rhywun oedd yn chwifio ar person tu ôl I ti. A'r amser hwnna nes ti cwmpo dros yn IKEA. A beth am y tro? Aw! Nos da. Na I weld ti yn y bore. Diolch am wrando ar Cer I Ffwrdd gan Rihanna, 15 oed. Perfformiwyd gan Mali Andrews a chyfarwyddo gan Siôn Pritchard ar gyfer Theatr Iolo.